Es isch gànz eifàch. Ich mach, was i mach. Als Bispiel. Und alles, was ich kann, das kannst du noch viel besser, das weiß ich. Das weiß ich ganz genau. Weil es isch nüt Bsùnders, d'Wahrheit z'säge. Und grad stah für sini Verantwortig. Und einfach, ja klar, die gegenüber, wo dir dumm chemmet, dene solltsch ä dumm komme. Aber die, all andere kann man nett si, man kann zueinander nett si. Und wenn man dankbar isch für das, was man hat, ob's viel isch oder wenig, dankbar für die Beziehung zu Gott, dankbar für die Beziehung zu sich selber und reflektiert, jeden Tag probiert, besser zu sein als der Tag vorher. Es ist ganz einfach. Ja, und wenn jeder für sich will schauen und schauen, dass er ehrlich ist und mit sich selber, dann hätte ich keine Mühe und müsste mich nicht mit Sachen rumschlagen und es hätte auch keinen Krieg und wir müssten nicht einander und so. Es wäre so einfach. Und alles, was ich kann, das kannst du noch viel besser. Und der einzige Grund, wieso ich jeden Tag so Videos mache und alles öffentlich mache, ist zum zeigen, weil ich bin nichts Besonderes. Du bist sicher ein bisschen etwas Besseres als ich. Oder nein, wir sind alle gleich gut, weil wir stinken alle beim Schiessen. Verstehst du, was ich mir meine? Ich muss mich jetzt nicht klein machen als Beispiel. Wir sind alle super und wir können.